dar la vuelta. ¿Quién va a dar la vuelta? ¿Tú o el avión? ¿El helicóptero? Yo voy a dar vuelta. Ah, Ay, pero no Mami, puedo allá parquear. atrás está. Chihuahua, no me puedo parquear. solo así medio, párate. Ahí está la policía. Aquí. Papi, ¿por qué está la policía ahí? Ya la viste. Papi, ¿por qué está la policía ahí? Mami, ese va a aterrizar para abajo. Después no va a aterrizar en el otro avión. O sea, creo que ahí va a estar volando. Tienes que pararte si no le pegan en la cabeza a la casa. Estas cosas se dan vueltas. ¿Mira cómo da vuelta? Ah, voy por ti. No, todos están viendo, ¿no? Se pone casco, ¿eh? ¿Sí me daría miedo? Me da una chompeta. ¿Te da miedo cuando ya se para? No, ese sí le puede pegar, ¿no? Bien grandote. Agáchate. ¿Me agaché? Así se puede. ¿Y dices que a Samantha se la llevaron ahí? No, no.